Mateo Kapitulo 9. Naglulad giraray si Jesus sa sakayan, pabalik sa ibong Kandanaw, sa sadiri niyang banwaan. Dinara sa iya kan nagkapit ang tao ang sarong lalaking paralitiko na nakahigda. Kan mahiling ni Jesus sa indang makusog na pagtubod, sinabihan niya ang paralitiko, "Aki ko, pakusugaan buot mo, pinapatawad na ang mga kasalanan mo." Nagsabuot ang nagkapirang paratukdo kan katugunan. Ang lalaking ini naglalanghad tumang sa Dios. Aram ni Jesus na nasa isip ninda, kaya nagsabi siya, Daw ta nag-iisip ka mo nin maraot. Arin ang mas pasil sabihon, pinapatawad na ang mga kasalanan mo, o tindog asin lakaw. Alagad tanganing patunayan ko sa indo na ang akin nin tao igwaning kapangyarihan digdi sa daga na magpatawad nin mga kasalan. Sinabihan niya ang paralitiko, Tindog, darahan sa imong higdaan, dangan pumuli ka na. Nagtindog ang lalaki, dangan nagpuli. Kan mahiling ini kan mga tao, nagkatarakot sinda asin nagumaw sa Dios na nagtaunin siring na kapangyarihan sa mga tao. Kan si Jesus naglalakaw pakahali sa lugar na ito, nahiling niya ang sarong parasingilin buhis na ang ngaran Mateo. Nagtutukaw sa pinagsisingilanin buhis. Inapod siya ni Jesus. Sumunod ka sako! Nagtindog si Mateo asin nagsunod kay Jesus. Kan nagkakakan si Jesus sa sayang harong, nag-abot ang dakol na parasingilin buhis asin mga parakasala. Nagsabay sinda kay Jesus asin sa iyang mga disipulo sa pagkakan. Nahiling ini kan nagkapirang mga Pariseyo, kaya hinapot ninda ang mga disipulo. Ta daw taan sa indong maestro, nagkakakan kasabay kan mga parasingil nin buhis, saka mga parakasala. Nadangog ini ni Jesus, kaya sinabihan sinda, Ang taong mayong hilang dahil nangangaipon nin doktor. Isip-isipa daw nindo kung ano ang kahulugan ka ini. Pagkahirak an maut ko, bakong atang. Dahil ako nagdigdi sa pag-apod kan mga banal, kundi kan mga parakasala. Dangan ang mga disipulo ni Juan Bautista, nagdulok kay Jesus asin naghapot. Danay kaming nag-aayuno. Siring man ang mga Pariseyo, ta daw taan sa imong mga disipulo dahil nag-aayuno. Nagsimbag si Jesus. Magmumundo daw ang mga bisita sa kinasal mantang kaiba pa ninda ang nobyo? Alagad maabot ang panahon na ang nobyo hahalion sa kaiba ninda. Dangan na sinda mag-aayuno. Dainin si Simon na minatagubhang nin bagong tela sa gisi kan lumang gubing. Hulit ang tagubhang na iyan iyo ang mahinat kan lumang gubing. Urog pang madakula ang gisi. Dainin si Simon na minapalis ning bagong arak sa daan na anit na lalaga ning arak. Tamabubusi ini, mauula ang arak asin an lalaga na anit mararaot. An bagong arak ipalis sa bagong lalaga na anit, tanganing parehong dai masayang. Nagtataram pa kay ni si Jesus kan may mag-abot na sarong opisyal na Hudyo na nagluhod sa atubangan niya asin nagsabi, Magadan pa sana ang aki kong babae. Alagad madya, umibakas ako, sa kadutaan mo siya asin siya mabubuhay. Kaya nagiba si Jesus sa opisyal. Nagiba man ang sa iyang mga disipulo. May sarong babae na 12 taon nang pinag-aawasan ng dugo. Nagrani siya sa likodan ni Jesus saka dinutaan ang gayat kan gubing ni Jesus. Hulit na nagsabuot siya, Kung madutaan ko lamang ang sa iyang gubing, mauumayan ako. Nagbirik si Jesus. Nahiling ang babae saka nagsabi, Pakusugaan buot mo aki ko, an sa imong pagtubod iyo ang nagpaumay sa imo. Kan oras man sa nang ito, narahay ang babae. Magabot ni Jesus sa arong kan opisyal, nahiling niya ang mga matugtog sa pagdapit, asin ang mga taong nagririribok. Sinabihan niya sinda, Ruluwas ka mo gabos, bakong gada ng aki, kundi natuturog sana. Pinagdirisihan siya kan mga tao. Kan mapaluwas na ang mga tao, naglaog si Jesus sa kwarto kan aki. Kinaptan niya ang kamot. Dangan nagbangon ang aki. An bareta, dapit kan nangyaring ini, nakalakop sa bilog na distritong ito. Kan si Jesus naglalakaw pakahali sa lugar na ito, may nagsunod sa iyang duwang buta. Nagkurahaw sinda, Aki ni David! Kairagi man kami! Pakalaog ni Jesus sa arong, nagrani sa iya ang duwang buta. Hinapot niya sinda. Minatubod ka mo na mararahay ko kamo? Nagsimbag sinda. Opo, kagurangnan! Dinutaan ni Jesus ang sa indang mga mata asin nagsabi, Mangyari lugod sa indo, susog sa sendong pagtubod. asin nakahiling giraray sinda. Dangan pinagbuktan sinda ni Jesus. Dainanggad nindo ini ipang-usip. Alagad kan makahali na sinda, ipinamarita ninda sa bilog na distritong ito ang ginibo sa inda ni Jesus. Kan nagharali na ang mga buta, may dinara kay Jesus na sarong lalaking naging pula ta igwanin demonyo.
Pakapaluwasan ni Jesus kan demonyo, nakataramdulos ang lalaki. Nagngalasan mga tao. Dai pa kita nakahiling nin arog kaini sa bilog na Israel. Ang sabi ninda. Alagad nagsabi ang mga Pariseyo. Anpoon kan mga demonyo. Iyo ang nagtatao sa iya ning kapangyarihan sa pagpaluwas kan mga demonyo. Linibot ni Jesus ang gabos na banwa asin baryo. Nagtukdo siya sa mga sinagoga. Naghulit kan marahay na bareta dapit sa kahadean. Binulong niya ang gabos na helang asin kamatayan. Kan mahiling niya ang kadakol na tao, naherak siya sa inda. Hulit na nalalagalag sinda asin mga makahiherak. Garo mga karnero na mayong pastor. Kaya sinabihan niya ang mga disipulo. Dakulan anihon, alagad dikit an paraani. Makimahirak kamo sa kagsadiri kan anihon, na magpadara siya nin dakul na paraani.